Tæ nadooh nin snem sdang ya kani ka rukom pynman ya ka jingyaseiñ cha ki yung ki sem ki yong i, tangwa nin snem toh ka sien kawa nyngkong ha jingyatoh wa uni u snem 2020. Tæ da phah i na ka balang samen ar ngut ki waheh balang wow ya e nuksa ya kitu ki yung Khristan ha man la ki yung. Tæ hadien wa da yoh jooh lut ya ki yung Khristan, waroh ki yung Khristan da e nuksa, da hikai na ka liang ki waheh ka balang, ki tymmen san ki rangbah balang. Kamtæ ha kani ka snem tæ ryngkat wa da man kani ka pyrthai kamni, da em ko chini cha ka ri ka yong i. Tæ ym ye yoh de u ya psiah na kawi ka yung cha kawi ka yung, da chaniah ba i ha ka yung la jong hi wow pynlai pynwan, wow e ka jingsneiñ jingkhroo ya ka yung la jong yong ki. Tæ deiwa em u e lad de wow ya lai ki waheh na kawi ka yung cha kawi ka yung. Katæ toh ka jingleh ka yong i ha kani ka snem, katwa da yoh i ka jinghikai nadooh nin snem, bad ha kani ka snem tæ yoh iwa chibun i jingmyntoi wa da yoh experience kini ki yung Khristan yong i, deiwa da yalam i nadooh kani ka snem kawa da dep. Nadooh ki bor yong ka sorkar leh, ym e lad de ko wa chem paidbah ha yung mane kamwa jooh ki snem kawa da lai, katwa neitæ i daw tæ ya pynbait noh i ha ka wow pynman jar jar ki yung khnang wa ka jingchakri Blai ka yong i yow u man ko kawa lai bait. Katæ toh ka jingthmu ka yong i de kawa ym hoi u absent ka jingchakri. Neibhah lada jia wym pynbait cha ki yung chi sem tæ, da bun ki bru kiwa da lai cha ki lum ki wah, da yaleh i ki kam sñiawbha tamsa. Tæ katwa kamtæ tæ ya kut i kam ka balang wow pynman la ka jingyaseiñ ha la ki jong ki jong ki yung. Tæ lait ki khon yong ka balang wow leh i ki kam kiwa pynsñiawsih ya mon Blai. Wow lai uñ lum uñ wah se. Program ha ki yung ki sem kiwa ka balang, na ka liang ka balang da pynbait ko. Wa toh ko nyngkong nyngchap toh pynlum ya ka jingengoh jar jar ki yung ki sem. Tæ ka por kawa lum ya ka jingengoh, kamtæ kawon kawon ka jingengoh kawa yoh i, tæ e bait ka cha ka balang. Bad nalor itæ em ki program kawa ka balang da booh ko wow pynman i kawi ka jingyaseiñ kawa kyrpang ko wow pynman leh da ka jingduwai neibynta ka balang, ki yung Khristan, bad kamjooh ki chnong ki thaw, bad ka ri hi waroh kawi. Katæ ka program, tæ kiwa bun kitu ki program e ka jingyasyllok na ka ktien ka yong Blai ha la ki jong ki jong ki yung, khamtam ki khon yow man ki kiwa yoh ka jinghikai kawa nang san ha ka jingngait Khristan. Chnong ka yong i tæ em i ar balang, katæ kawa mut wa kani ka balang U Blei. Tæ kani ka balang U Blei tæ em de ya bun bha kiwa pli. Tæ hynrei ki yi kawa bha kawa i da leh i, tæ pyrthuh bot lang hi ki kamwa leh i chini. Tæ ki leh kamtæ. Hawa kitu ki por ko man yaseiñ ya man ki, hawa man i leh ki puli leh ya sangeh ki. Tæ sñiawsuk i u ong wa ha jingyatoh wa ka chnong ka thaw kawa khian ka yong i tæ mut ka jingyabait lang ka yong i, ka jingyarynti lang tæ man ko ka jingbha chibun ya ka chnong ka thaw bad kamjooh ya ka balang. Ho kong, hei jingyatoh wa ka jingpynbait pla yong ka balang, i kam ka balang heini, khamtam kam uwi u khon yong ka balang. Sñiaw i ngooh ya u Blai ya ka jingyalam kawa stad yong u Blai ya ki nongyalam yong ka balang. Ha kawa chna ki kini ka lad ka luti, ha kawa yoh i u pynman ya ka jingchakri ha ki yung ki sem ki yong i, wat hapyrdi kini ki por kiwa eh, kiwa kam kani leh, hynrei ka jingchakri ym em u dooh lad i, kamwa jooh ong i na ka por cha ka por, khamtam ka ktien ka yong u Blai, ka jingchakri u man hi ko ha ka met, ha ka mynsiem ka yong i. Tæ da yoh u chna than ha ki yung ki sem ki yong i, tæ sñiaw i uwi toh ka jingkyrkhu bha neibynta ki rympei Khristan ki yong i kiwa em hapoh yong ka balang kamjooh la chnong thaw. Kynrad, wat ha pyrdi i jingeh iwa i mad i ha jingim yong i, ka pyrthai hi waroh kawi. Kattæ leh, yoo ka kti kawa em bor ka yong u Blai, em ryngkat ka chirup wa i. Ha o skhiat, i kam ki khon kiwa ngait, em ka jingduk kawa khroo. Hawa i ym yoh de u lai cha kata ka yung kawa khooid wa kyntang ka yong u, u pynem burom ya i pyrtuid wa em nam yong u. Chiboon ka jingduk ya ki khon, khamtam ki khon khynnah. Ki dang man ki ki syntu, kitæ kiwa khai lung, kiwa man kitæ ka lawei ya ka balang ka yong u Jisu Khrist. Ha ki em katæ ka lawei kawa pynphuh pynkrai ya katæ ka burom ka yong u Blai. Yoo i neiliang yong ki dap ka jingduk kawa khroo wa ym yoh de u lai, khamtam ya i ki waheh. I wow toh wow yah luti, hynrei ym em lad de. Wat la kattæ leh ka balang wan em ko kawi ka lad. Dei yoo jngai, dei pyrkhat jngai yong ka. Pynman noh ko ya ka jingyaseiñ kawa man i jar jar ki yung. Deiwa ya chimbynta i kamwa jooh i chimbynta i ha yung mane. Deiwa em ki nongpuræ sdang ka jingduwai, ka jinge ngooh cha ka kaam ka yong u Blai. Yoo i kani man ko ka lad ka kabu ya i kam ki khon kiwa ngait. Yoo i em ki yung Khristan ki wym jooh kynmoo ha yung ha sem, hynrei kani man ko ka lad kawa i yow man i kitæ ki bru kiwa jan cha u Blai. Deini i jingleh yong ka balang kamni em ka lad ya i kam ki khon ka yung, khamtam ha i, ha ka yung yong i. Man i ki bru kiwa tlot, boon sien ym jooh yatoh, boon sien leh ym ye i u yabeh cha kitæ ki jingyaseiñ lang yong ka balang. Em kiwa na yung yong i khamtam ym jooh poi tang chisien chisnem. Hynrei kani man ko ka lad kawa yachem lang i kam ki khon ka yung. Deiwa yoh i chimbynta lang ki jingpuræ ya ka ktien yong u Blai, ki jingduwai, ki jingrwai, ki jinge ngooh cha ka kaam ka yong u Blai. Wa ha man la ki yung Khristan, kani man ko ka lad em ki ka jingkitkhlieh kawa kammon u sdang u man i kitæ ki chakri ki yong u Blai. Jooh sñiaw i dang step hadooh wa miet ha la ki yung ki yung ya ki sur jingrwai, ki jingduwai. Kani man ko ka lad ka luti ya i kam ki khon kiwa ngait u man i kitæ ki bru kiwa chakri sakhiat nadooh mynsien, ym tang hei jinglai yong i ha yung mane.